Charingambo tathonse aliu suangga khai bamme, Arapiu tinggen lamsu phui bamme, phui bamme. Nuan siniu tamiu jeng bamga, Arapiu niu wangjiu, nzangjiu ku-e penbo ga bamra, ga bamra. Aliu pazu wang ngaone patu wang, kahum bamme pakendijiu Jesu nang lungcham bamme, cham bamme. Aliu pazu wang ngaone patu wang, kahum bamme pakendijiu Jesu nai lungcham bamme. Hallelujah. Pacham majaijiu tane aliu pasai suilujiu, kudam bambo Rapiu ladlui phungme, lui phungme. Wakhatniudi pakhugasu, kampei lanlu lakge aliu Rapiu ra malum wibo-e, wibo-e. Aliu pazu wang ngaone patu wang, kahum bamme pakendijiu Jesu nai lungcham bamme, cham bamme. Aliu pazu wang ngaone patu wang, kahum bamme pakendijiu Jesu nai lungcham bamme. Tinggen lam aliu kiben bam tamiubo bam lakge, tinggen lamsuniu lungsa khai sune, khai sune. Aliu maranjiu pazantu, tingtheng thonjiu bamme palan masanbose halan lakge, lan lakge. Aliu patu wang ngaone patu wang, kahum bamme pakendijiu Jesu nai lungcham bamme, cham bamme. Aliu pazu wang ngaone patu wang, kahum bamme pakendijiu Jesu nai lungcham bamme. Bam tadi chiuse, kalin poina haise, kating khaijiu bamme, sijeng mine, nizan pungkhai bisai, chalungsajiu, niu bam gasu chapkhai bilo, chiusai, nang khai drama. Aram aram puine, kugu pine, aniu ram mai pulung ne. Pine industry gu aram aram cha. Sai, haichun aniu tu chiujiu kawicham pungkhai rabo pu, Pastor Amos. Hoi, chiudi. Bam gasu chapkhai bisai wi ma. Aniu gu kalin haise, di tini kumjiu wi makbo-e, chiudi tu. Wang matingga maningtao bamra aniu tu ngai makra jengge, aniu. Thank you na. Sai, Kipui. Kipui. Oh. Amos Kipui. Paleng di kadinkhai bambo-e, pang tangbo-e, chiuga de chiujiu. Aram mai gu-e, chiujiu, thinkhailo chiujiu haide, pikhai-e. Lenlui makbo chiujiu thinkhailo. Chiusai, kamchuna, pachaliga aniu gu kaladin, Pastor Homening. Pachaliga bam gasu chapkhai sai wi ma. Sibosaiga, soha, Pastor, nang nang zang kuang chiuse. Justin Marak. Justin Marak. Brother, apni ekbar khara kori niki? Pa jasera, aniu gu pastor, Homening gu student mai, chiujiu, padi tu aniu gu program tu chiujiu. Sai, Thainchun, aniu leng chalui kuibo phung khairabo pui, raliu Kizaiwi wang bamma. Zaiwi chakhaite. Haise niu lungpum khai makne. Chiudi haise Tingwang zan ganiu pibo-e chiuse niu de. Aniu leng jengniu kakheng thiu bamra haise pikhaibo-e chiusi dintu khai-e. Chiuse, kasira keng chang keng bamkha. Kasira sun naine chiuse pimi, pimi, pimi duang ya sine. Maidi niu chunsa mi tulo. Aniu kaleng kakeng chiuse kadin khai bambo-e. Siniu, maidi, aniu chunsa mi makse, aniu chunwijiu khatdi, Tingwang tu, mai hina chiuse, chunwijiu chunjiu Tingwang tu thoidam taolujiu, khatdi haibo gu program maniu aniu Tingwang tu thoidam tao sanlujiu, lungtad raleng chiuse mai hina kakeng de thiujiu bamde chiubo dinkhai-e. Aniu situation tu wi ma, ting pagu climate tu wi mak jengniu, mara pai, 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 pai bam. Siniu aniu kakheng di thiu matan bam maksai sai, ting di, phuibo tingga alung chari di bamme. Siniu Tingwang jengniu di mai hina kakheng thiu matan karin bamlo chiubo sidi tu, dinsan khai-e. Chiuse iniu pawan lu kakhaibo di, tingtheng kakhaibo ra. Haiganiu chiuse makhai mine, chiutu tune. Kam wang mibo na, chalad chari di tu din wang mibo-e. Testimony kuibo di haijiu aniu chaluna aniu paokhung gasu. Chiujiu Tingwang niu paringting di haijiu kalan khai kapibo. Chiu kanubo kanangbo haijiu padjiu bam tadi tu. Maduimai aram taphun mana haijiu pakhang kiang kuibo aniu thin maksai jaolajiu bam khao jengniu. Tingwang patu chalungsajiu kabambo paringting kalan khai kapibo thainai aram taphun mana aniu tu haijiu Tingwang kum bamme chiubo ga aniu lukhai lu maksai do lakge. Patu ronna kum-e chiujiu aniu lukhai misai. Tingwang tu aniu haise kamsiam mibo mari Tingwang gu kakungbo haisira aniu limited kamthen mibo-e. Chiujengniu patu gu kungbo je aniu tu kungbo-e chiuboga aniu lukhai lu maksai do lakge. Aniu nam lungki di phiu wangsai, katingbo ring khat suna, tu pagu tasi kuibo, pagu khangkiang kuibo khat, chiujiu kabam jeng mane. Pagu khangkiang niu, madui tudi, nam tudi tu, dojiu bambo-e, kachiubo, mathuna haijiu lukhai lujiu, pajeng ni di khengjiu bam maksai sa-e. Chamai khangsiamai, akhun di tu haise sitanglu kamakbo di bamdi sila, anao ronna makjiu. Siniu i ni chiurabo, chiubo aronna tudi haise maniu makam manang di haise bamme. Kumba Liangmai laga kotha, nohoilebi Tapon laga kotha nabuji kena thaka bi thakibo pare. Hoilebi, dukh hoilebi, etu bar tu ami khan ke maaf dibo lagibo, kile mane ami khan laga service tu ami nijor local dialect para hi cholai kena jai thaka karne. Etu understand kuri dibi koi kena, etu sobse age, etu mangi di ase, maaf mangi di ase, kile mane ami kotha koa suru hoi jai tu Nagamese tu aru ekta guti bi aru nabujibo. Etu karne age para buji dibole karne etu koi di ase. Wa kuibo kekeng ga ngao khai-e, wang kuibo tingga Christmas hall tu haijiu wang ngao rai tu-e. Alun kuibo ngao khaijiu haijiu nchun kusaira nin kumi rabo-e, din mi rabo-e, kachiubo di ngao khai-e. Chiujiu aram gu census kui kuang tingga, mai di tu engineer kati kim di sisu ma. Engineer di, kati loi kamibo engineer kachiubo gu title di tu, kapung di bamsu ma. Chiudi tu engineer kati tu di pageng hami bam tu lakge. Kati makdi, chaki kawibo, chiujiu pabam kuibo na ra si kabam je. Kati lu sai, chu chakhan lam pandi khang lungjiu chaki di kam bam di silabo-e. Thainai tanu haichiujiu nanu gu pinsiam puibo, nanu gang kam puibo. Arapiu Jesu Khrista, lungkuangbo tingna maipuitu wang adao rabo-e kachiubo, nanu lungchun gasu kaden lujiu, haichiujiu kadihpiri mipum jengniu ditu, paliu macha kabambo ngao khailujiu, achun puibo di haise, di madu kaikhai-e. Chiujiu thainai aniu Tapunmai chamipui tutai kami maidungdi nanu kina tu haise nzang wang kabam jeng mane. Nanu kakam chiu-e kachiubo haise dintao khaibo-e. Ira makhura pade kam khiu gade chalad kam khamna amkhu haise sang mibo-e. Chiujiu i din tang khangme, Tampiu Sadang dine pa silu masi ma pagu, chiujiu pagu agent ra wi bam mana. Mai tam chiuna. Nthainai atu chiujiu tariang kadibo kawiboga, dipi chapkhai. Chamai kaki maidungniu wanglujiu chaplusai, mathiuna jengniu di, geng di silakge, wilu karaboga, padilu di silakge, chiudi tu, atu di tu, nangniu gu riamga haise jaokhai kapi jengniu, kam chari mine, pastor niu atu phone kamniu din tingga, SP, anu sina thiu kabambo, pu maning tu pi pakhiangna thiunu sai wira tu, chiujiu tien riamga kamkhai sai, anu di wang maksai, kasa bam sara wangdi, wang rabo-e, wanglujiu attend di kam rabo-e, chiudi tu pi, atu thiunu sai wira tu, chiujiu i, tu dikhai pi mibo-e, chiudi tu program ga zan dikhai kapi jengniu kam chuna, chiudi iniu, anu sina, thiujiu kabambo, pu maning tu, atu di speaker khai bamdi tu, nang runa speaker-e chiubo nang maning lujiu, sunai nangnai nang pon daolu thiuna, nang nalai khai nang kamlo chiubo i tu haise, thengkhaibo-e. Delosai ira, kam mani mi jeng mane. Ira, kulan rubora maning bamme haibo haiga ra, maning majingne program bam sini wang mibo-e, chiudi agu plan kiu bam khabe. Chiudi sise aniang bambo, haise rasa niu, rasa nai Tingwang haise Mosa pumtu kaniangbo kumjiu. Anu di haise aniang bamme ijiu, di aka khangsiamai haise, tapun ga wang rabo-e, chiujiu anu kamme, chiudi khangsiamai haise, nkiu lam kam rabo-e, chiubo program haise niajiu anu, masun bambo-e kahoidi tu. Sijengniu, ye kam tan tan na khuga haise, wangniu wangkhai karona. Chiujiu Tingwang niu, haira Mosa pumra, pagu-e, chami pum, taniang niu haise paniu dam kalubo, paman kumbo pa kadihpiri natu pa, kumtang siak su jengniu, haibo chami pum, Mosa pum sai kamibo ditu haise, rasa bingga haise pikhai lakge, chiujiu paniu, nkanjiu paniu phui kalu kumjiu, anu di, sibo ra daolu kara jengniu anu di tu nkan bamke.